tum ni tum beri ka zia n bori nin kpɛ heaven. Kaman how? So Ghanaians and Africans or like Tamalinima as a whole, we abuse things. Di ku kana ŋɔ maa nyɛmi, though it's an ideas kana, but then like they reduce la the value of la Guinness World Record ŋɔ maa because daadama n ku bi saha days ni bi chaŋ ti support la program ŋɔ maa, but di end up kaman ŋun bɔŋɔ naaya biɛɣuni ŋun bɔŋɔ dali ŋun bɔŋɔ di bee lan mali jilima kaman how program zuɣu n bɔŋɔ abu ni ŋɔ program ka ti kana ni ti ti a gbaai din bɛ n bɛni n zaŋ ta Abdulbasi Kuchiri Akolana. As always, ti n ka subscribe anytime ti drop content, a nyɛla ŋun yɛn pahi ban yɛn yoli li puuni n tiɛha ti yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa ku nyɛmi n karinla gbaŋ ŋɔ taa ka ti naan pili. Dear Ghana Football Association, with all respect and humility, please take Diabless Failatu as the official chef for our Black Stars for the coming AFCON in La Côte d'Ivoire. She has demonstrated in public her tenacity, skills, and professionalism in cooking quality food of all kinds. What do you think? A good call. It's about Failatu cookathon attempts of breaking the longest cooking time Guinness World Record puuni ka di kana Tamale ŋɔ. We see ti nyɛ ka Tamale nim wuhi yurilim shɛm, Ghanaians wuhi yurilim shɛm from the likes of Yao Dabo and Kobina Kobina and the guy bi booni o gba Kobina, o gba kana, like some of the comedians and celebrities, and big ups to Sherifatu Gunu n tiɛha biɛɣu kam ti piribi ŋɔ maa nyɛla ŋun be nimaani to support this cookathon attempt maa. Di tu ni ŋun kam nyɛ ŋun puu biɛri north ŋɔ zuɣu ka tiri yaa n kpuɣi yɛlli ŋɔ maa ʒi pam n ku yori vuri hali n ti nya nya tin tooi succeed in la soli ŋɔ maa, because o ni niŋ binshaɣu ŋɔ maa, Ghana ka o niŋli tima di zuɣu di siri tu ni o nyɛ di sanyoo kama binyɛri shɛŋa ti bi mi hali bi pun mali ŋun duɣuri tiriba for putting Ghana's name on the map maa. Yaa di shiri tu ni o doli Black Stars chaŋ n ti leei bi official chef n duɣuri tiriba, because o ni duɣi bindiri shɛŋa maa zaa is up to standard, ka ni tooi ku n bi nyɛ bindiri shɛli din niŋ kama ka di yaa saɣa ŋɔ bindira maa zaa is up to standard. So nyɛ ŋun kam be social media ka yɛn na biɛra north zuɣu bee aso biɛrila Ghana zuɣu bee Failatu zuɣu, di tu ni zaa to the necessary support until ka Ghana Football Association ka bi ti shiri sign o even for this year AFCON maa, ka bi ku ʒi o chaŋ Cote d'Ivoire as a package for o ni niŋ binshaɣu ti Ghana maa, ka o gba ti duɣi bindirigu ti players maa hali nimaani gba for her representing, like appearing on the Guinness World Book of Record maa. Naawuni chɛ ka o succeed ka bi approve li. Naawuni yi tooi nasara naa ka di lan ʒiya ŋuni n nyɛ bi chef, di gba zaa yɛn pahila Ghana dariza shɛli n tiɛha tin di bɔri ni ti support binshaɣu ka di gba go through ti Failatu n bala. And coming to world record maa, ti nyɛ ka niriba ashɛm yaa yina after tin daa nyɛ singaton ka di chana ka Failatu gba zaa din maa kana, like it was like cool because of like ayuli locations maa daa chɛ ka di bɛ ka tiŋsi bee ka di wali ka tiri na bi nyɛli ka di nyɛ shɛli maybe din daa tuɣi tabi shɛŋa, but it's like ti lahi nyɛri shɛba gba ka bi yirina ni bi niŋla different different attempts, kaman yɛra hali even deeper cooking attempt. Guinness World Record, they are ready anytime ka so yina ni o niŋ, they will support, but looking at the dignity ti chɛ ka di keep it a good name din viɛli pam, because I don't think people of Tamale or people of Ghana are fools, like I really going to support such marathons ma, like they take a time. So don ku niŋ kama maybe the yimna one slot or two slots a year ma, I nyam kama will give that person the necessary support to do it. But because of this cookathon na karama, I nyam ka many people are now starting to think of what to do next. So no sewing tone, so no movie watching, like any like different set of things. And this Guinness World Record, like significant binyɛra, like I can, yes, ŋɔ deserve ya, ŋɔ deserve ya, but people are now thinking of something like tin yɛri shɛŋa just for fun. Some people do it for fun din viɛla like some will say eh n niŋla sleeping turn ka n gbihi 4 hours for so so and so. Eh, ka naan chɛ ti nyɛ shɛli ŋɔ a ti suhira Naawuni ni di paya maa Cameroon ŋun da so yina eh, ni o nyɛla ŋun yɛn yina eh, officially eh, n ti chɛ ka bɛ niŋ o lan labili eh, ka bɛ libi o lan kaman bakɔi dibayi laasabu eh, to di zuɣu n producer n ti a zuŋɔ maa nyɛ o visa mini o passport ni ka o puɣi ka o kana ti kpahirili o ni ku wum li ka o kpahirili ni di daɣiri yi ni o ni lu Cameroon soli n ti mali shili. That was the fun part of it. Ti zaŋ li labi ka labina aʒifɛli tubu ŋɔ maa ni. So eh, ti support shɛli ti ni yina ti tiri o maa viɛli pam but eh, ti yaa kana ti di suhuri bi yu ni ti ni yaa kpuɣili shɛm maa like ti chɛ ka o dini maa mali jilima di yi zani naai n tiɛha ti zaa ni yi tiɣi ti mini Naawuni daalikauli ti ni suhuri shɛm Naawuni tim ti nyɛvili waɣan ni alaafee di yi nyɛ loop like a di ku pa binshɛɣu a yi yɛ loop ka a yɛn niŋ shɛli maa nyɛmi ka attention bɛni but ti chɛ ka o wum o bini maa nyaɣisim after ŋɔ maa we give time to do the next one but maybe ti yi fayila tu din ka di chɛli ti lahi chaŋ Azima din ti naani ka di chɛli ti chaŋ Napaɣ din ti naani ti chaŋ Baʒin dini I don't think bɛ di nyɛ necessary support and bɛ ni chani maa dignitaries ni kanna maa they do donate so n tooi kana ti ti 500 million people give thousands of cedis so you can't just give thousands and like millions of cedis in a week or in like in 2 months puuni a role so n tiɛha a gba ni tooi niŋ But di tumi ni a nya attention shɛli fayda tu ni nya ŋɔ maa because so di ku tooi yina zuŋɔ like n ti a yaa ku mali liɣiri ka di pali duu a donate ti fayda tu month ŋɔ next month ka a lan chani kpe bee next 2 months ka a chani ŋɔ ŋɔ let's bring sanity ti ni yɛli ni first time bala ka di kana Tamale maa yɛm ni binshɛɣu yi ku be Ghana zɔri ginda di ti kana Tamale ti abuse let's not abuse this Guinness World Record. Let's give the woman a chance to reign. Go feel what she did. If even so yɛn compete from a different country, then to pa kukaton. But I don't mind kana it's like the shiny mama gbari ku wum din yaɣasim because tin to support shɛli maa a ku tooi kuriti tuma biɛɣu kam la di yɛn ŋmanila yɛn zaŋla niriba diɛm so tin ku bɔri ni ti yɛli yɛltɔɣa shɛli n bala ka yɛli ŋun kam be sambanni kpaŋ ya maŋa ki support Fela to so that she will go for gold so that northern region Dagbaŋ Tamale Nanuŋ ŋmanpirigu ti yuli ka di yina the world map zuɣu for holding a Guinness World Record for the first time in the northern part of Ghana. N tiɛha Abdulbasir Kwechire ti ya ka n ti ti yɛla shɛm bala with n producer yaha Yusuf Abutu zuɣu cameraman yaha n lan bala zaŋ tima zuɣu eh, a nyɛla new to channel ŋɔ chɛ ka a subscribe ka dihi bell ti drop contents a nyɛla ŋun gba yɛn pahi ban yɛn nyɛri piligu puuni. And and n tam n tam binshɛɣu the fun part of it ma bi so yina TikTok ti ya ni bi di zaŋ to eh ni de Guinness World Record niŋ gbaabu sooja ni hali bi tooi goli o tooi duɣi but n lee yɛlila the manager nima damba nima eh to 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 timetable maa puuni bi chɛ ka aduwa maa o na daŋli duɣibu bi chɛrila aduwa maa o paai 5 days maa mara wumo ka ti a toogi aduwa maa tam ti ni mi ti bini daa shili bi di niŋ paracetamol niŋ bi tam aduwa maa din ko na n tooi take 12 hours ka naan bi ni ko n wuhiya zuri shɛli baya ka ti yaa zaŋli zuba ti ni chɛ ka bi baŋ ni noo kuka tom ti gba malila ti bindira tom ka di yɛn sɔŋ ti. Peace out.